Sakantikon rimchaksoa angni video-ona. Unigimin gimik angko ge·dikna dabitokenga, unigimin da·alde anga na·songni ku·rangde silja, da·o na·songna anga ring·e mesokatgen mingsa chingni ian Kamrup gitko, chingni songni, chingni Kamrup area-ni gitko na·songna ring·e mesokatgen. Ian Mama Armstrong-ni git compose ka·gipa ong·a. Emang Mama Armstrong na·a ia video-ko niksoa ong·ode, nang·ni gitko ring·atna ine minade, ia nang·na contact ka·na am·achim, nora nang·ni contact number dongjaenga man·jam. Unigimin na·a ia video-ko nika ong·ode, ka·sapae comment ka·atpabo. Unigimin anga da·alde ring·agenok da·o. Ku·rang siljakoba ka·sachake knatongbo. Manderangni Kamrup git knana sika, nani giminsa ring·atna am·enga. Unigimin mama na·a ia video-ko niksoa ong·ode ka·sapae na·a comment ka·atpabo dai. Start ka·aino, ku·rangde silja. De. Dake minade ching songni badiaba area-ode na·tokkode na ine aganaia. Unigimin maiko na, na ine chanchinaba donga. Unigimin na ingipa kattade ua na·tokko miksonga. Unigimin mitamkode na·song kattako name chekrikna man·jaenggen, unigimin donenga. Galili sagal batsachi na·tok am·na re·na am·enga naro. Unigimin ian changani dake ring·taia, unigimin uchi galatoba dongjana, uchi galatoba dongjana, walgimikan mikilchakjokna bisongara. Unigimin Jisuara aganana, Jisu agana chiko galatbo nimo, Jisuara aganana chiko galatkan, unora bisongara galatna skijako galate minade, jensalo bisong Jisuni aganataora galatna skijako galatora, de·tomna ampilgija na·tokkora man·dangmahanaro, ia gitni miksongade ian. Miksongani kattade ian. Uan mitela, angni video-ko nianigimin ku·rangde siljade, da·o na·songni changsaba angni git ring·ako knakuja, nani giminsa ring·ataenga. Angni ku·rang namo namja comment agatebo, namjaoba agatebo, silaoba agatebo. Uan mitela, na·song angna support ka·e dongkamaibo. Bye bye.